Una de las cosas que más me gusta de Oslo son las zonas verdes. Tiene muchísimas zonas verdes, muchos parques. Es ciudad, pero no da la sensación de que estás en una ciudad, ¿sabes? Es como más un pueblo grande, digamos, porque lo tienes todo conectado, lo tienes todo cerca, te puedes ir a esquiar en menos de 20 minutos, estás en una estación de esquí, tienes la montaña igual en 15 minutos en tren, tienes la montaña, tienes todo aquí, la verdad. Este es un local donde hacen un montón de conciertos, hacen música en directo también. Aquí dentro hacen un mercadillo, si no recuerdo mal, todos los domingos. O sea, mañana. Hoy es sábado, mañana. Y montan todo esto de aquí lleno de paraditas, de tiendas de ropa, de artesanía, de un montón de cosas de segunda mano también.